Iyo. Janjang lah takanak, pintu lah tasingkok. Iyo. Jadi, kapalo mudo tantu janjang takanak ka batingkek, pintu tasingkok ka bamasuki. Iyo. Kateh bana ka mambaco undiangan di ateh jalan luruih kato bana. Iyo. Undiang disabuik atau dibaco, kan nyo babawo lagu jo sarek, rukun jo caro. Iyo. Takah dek kapalo mudo tantang itu tu, nan tantang sambah dipamulie. Nan baganjang tangan dipintak ilah jo maoh. Iyo. Kudian maso dipakai kandak budi pintak balaku, undiang sajo kito sabuik, kan baitu? Iyo, bana. Di ambo tantang itu, kapalo mudo, kan sagalo kato baru nan bajawab nyo, kandak lo nan bagiah, pintak lo palakuan dulu. Iyo. Ambo tariak dulu kato jo pakai. Dek kapalo mudo lah baluangan. Iyo. Takah dek kami, yo. Dek ambo nan mananti parundiangan kapalo mudo tadi, yo. Ako lah basuo bak papatah urang mah kapalo mudo. Iyo. Iyo, dek ulah bainguang kiri jo kanan, yo. Jauah jalan nan batampuah, kelok baliku banyak nan dijalani. Iyo. Takah talambek sarek datang kapalo mudo. Sampai? Alah. Sapanjang kabanaran Mak itu, iyo lah bapek sajo mamastikan ambo itu. Barupo dek Mak tantang itu, yo. Iyo. Dek karano kumbang indak saikua, padi indak satangkai, iyo, bungo indak satangkai. Iyo. Mah lah talambek talalai, baru sadang kini di ambo pulang, kan baitu? Iyo. Dek ambo tantang itu, Mak, gayuang sambuik kato bajawab, undiang pulang, nan apolah kato ka jawab. Bungo anjak lai tapi laman, Mak, gadang tanaman di bukuak. Alun talambek, alun talalai, Mak, masih ambo maso duduak. Yo, tantang parundiangan kapalo mudo, sanang maso dalam ati, sajuak dalam pangana. Iyo, tantang mulang pun di ambo. Iyo. Ndak di ambo tantang itu, Mak, selalu kandak ka buliah, pintak balaku, singkek ka sampai, sangenek sajo sadang, takato di ambo sadang, Mak. Kapalo mudo? Iyo. Ukua dek kapalo mudo, anyuik ambo raso lah basonsong, tarambang raso lah bajawek, sanang dalam ati, sajuak dalam pangana. Iyo. Iyo lah, kini tantu parundiangan kapalo mudo ambo pulang. Insyaallah. Disabuik awal supayo indak dapek akie, di awal tadi kapalo mudo maimbau ambo, kapado ambo, lembak kapado kami sagalo silang nan bapangka, karakok nan bajunjuang. Iyo. Nan jadi bana dek kapalo mudo, dek karano undiang ka basabuik, etong ka babaco di adapan medan jo majilih. Lah duduak niniak dengan mamak bacampua kito nan umum. Iyo. Maka tantu naikan bakawan. Iyo. Basabuik dek kapalo mudo tadi, nan baiak budi karano rokok, indak baso karano siriah, sidang kato naikan basambahan. Iyo. Dek kapalo mudo, nan tantang sambah. Kok disabuik tantang sambah, naikan baujang ka lutuik nan duo, batakuakan ka kapalo nan satu. Basusun jari nan 10, baangkek tangan. Balewan dengan sambah, sambah manyambah namuan. Iyo. Kok dek kapalo mudo tantang itu. Di tantang sambah bapamulie. Taratik samo tapakai. Cuma nan baganjang tangan, dipintak ilah jo maoh, diadan dulu baiak-baiak. Kudian maso ka bapakaian, kandak buliah pintak balaku, kan baitu? Iyo. Rupo dek ambo lah ditariak kato jo mupakaik, lah dielo jo parundiangan, saiyo kato tantang itu. Iyo. Tantang kandak kapalo mudo. Iyo, bak bantuak tu mah kapalo mudo. Iyo. Samo namuah tibo, namuah ombak jo buiah di tapi nyo kapalo mudo. Sampai, Mak? Iyo. Barupo dalam kato, antaro kito baduo. Iyo. Dicari kato sasuai, dibuliahan kayi ka punjua, dibuliahan kato ka pakai, dibuliah muko nyulek ka sarang, dipicak muko malayang. Iyo. Sarantak kito nak didagam, sairiang kito nak dikasuik, indak balimpang nak bakunyuak, alah sarupo nak basarai. Iyo. Bawah uwek lah badampu, di ateh pucuak lah balepai. Iyo. Nan jadi buah bana dek Mak tantang itu, samo tibo ombak di tapi mah. Iyo. Ndak salah tu, tu, Mak. Bantuak tu, kapalo mudo. Iyo. Karano bantuak tu kito kantuang ka nan tinggi, kito simpan ka nan gadang. Ka nan tahu. Sampai, Mak? Kandak bagian. Kandak bagian pintak balakuan, Mak. Lah. Ah, kini itu, Mak. Iyo. Barupo dek ambo tadi tu, Mak, samanjak kandak lah buliah, pintak balaku, iyo lah sanang dalam ati, lah sajuak, lah kiro, lah lipuah, sakian alam lah panas, sakian runggo. Iyo. Kini karateh diburuang, alam dipatah, sampai kariang tarandam basah, bajalan jo baranti, bakato jo sudah, kito barayo tantang sambah. Insyaallah, kapalo mudo. Jadi, Sungguah pun manimbau, sarapek lah sagalo kito nan saparadok, nan ateh duduak samparan, tagak sapabatang, sabandiang duduak salemang, akan pakai undiang makan, Mak. Iyo. Barupo dek Mak mah, barupo dek ambo di badali ka disabuik kato bagi masakah apo tadi nan katanyo. Iyo. Talang di aia lah babuah kok kunun, talang di tapian kaba urang sadiang babungo. Iyo. Dek tadi tantang tiok pasambah, kini siriah nan ambo tatiang ka dapan amak nan samo. Iyo. Siriah ambo tatiang ko adolah siriah Datuak Mandaro Basa. Iyo. Nan jadi buah bana dek ambo, siriah dicaliak, pinang digatok, sadah dipalik, diambiak pipi, dimakan aia sakapua surang, labiah sakapua elok bana, barang kasado ka sampainyo. Iyo. Dimakan lalu dimasakan, kandak buliah pintak laku, sakian di malam. Katak sida laku. Kapalo mudo? Nanti. Parundiangan kapalo mudo basuluah bamatoari, bagalanggang mato urang banyak, samo tadanga dek kito nan basamo. Iyo. Taganyo lai kini di ambo, supayo data indaknyo balantai papan, taruih indaknyo badindiang camin, ambo tariak dahulu katonyo mupakaik, ambo elo dahulu jo parundiangan. Bagagoan nyo kapalo mudo sontak. Lah sampai, Mak? Alah. Barupo dek Mak tadi tu, dek karano mancuang sagalo piti, mangaluak indak sagalo kami, mangkok indak sagalo licin. Iyo. Ati bana bajalan, abih iyo kato nan balas, supayo mananti ambo santakan baitu. Iyo. Ndak ambo tadi tu, salah, lapangan. Ambo kawan. Iyo. Alah, Mak. Ayo, tangah tadi, tadi. Alun baar lai. Rosmando. Alah, awak lah, salah. Iyo. Di tapek undiang kapado pangulu baliak. Iyo. Baa pe kini, jikok di badan diri ambo, pangulu lah basuo jo bak kato urang, Pak. Ulah di abang kato abih, ulah di kali kulimah dah ilang. Agak so talainyo talambek lo istilah itu, Pak. Pak. Sabar. Alah. Ya, ambo tu, itu mah salah kandak kuliah, kita lapang je, ambo ni. Alhamdulillah, sanang lah hati sajo nan panah tu, Mak. Ah, cuma yo kini, karano lah baliah parundiangan kapalo mudo ka tantang siriah. Iyo. Ah, dek ambo beko tu nan ka mamulang siriah kapalo mudo, Pak, antah kok sampai ka mamasak, Pak. Marusuah, maraya, marintang, manggaduah dek ambo. Iyo. Kok ndak dibari pahek makan beko, kok ndak ditapuak tabang tibo. Ah, baru kapalo mudo beko tu, ah. Sampai, Mak. Alah. Baru ko ado Mak tu, camek jo kayu, taramang tu jatuah, Mak. Iyo. Sampai camek jo TNI, taramang tu jatuah. Nak dari ambo nak buku, nak panjang sikit, nak buku, nak uji, nak panjang sikit, Mak. Betul. Saya nak uji kita aku. Ah, betul, Pak Muda. Iyo. Disabuik awal supayo nak tantu akhia. Iyo. Di awal tadi, kapalo mudo maimbau ambo. Tapi sungguahpun ambo kapado kami silang nan bapangka, karapok nan bajunjuang sampai kapado anak nan babapo. Iyo. Nan jadi bana dek kapalo mudo, kok bajalan namuah babuah batih, malinggang babuah tangan, alah buah tangan mamamok siriah salangkok talatak di dalam kampia. Iyo. Kok dek kapalo mudo, iko nan batatiangkan ka hadapan kami nan basamo. Iyo lah. Andak e nek siriah bamasakan sakapua surang labiah sakapua elok bana. Iyo. Kok namuah kini tu wek nan bajampu, kok pucuak nan balepai. Bajampu wek namuah di siriah Datuak Bandaro Basa. Iyo. Takah kini malepai ka Tubuah Mandeliang kalau siko Datuak Jampono. Pokok kini, dek kapalo mudo, siriah ko bamasakan nek, bacaliak bamasakan nek, sakapua surang labiah sakapua elok bana, Mudo. Iyo. Pokok dek ambo tantang itu tu, ambo tariak kato jo mupakaik ambo elo jo parundiangan. Lah buliah aia ka pambuluah, bulek lah buliah dibulehan, picak lah buliah dilayangan. Upai nan marusuah maraya marintang manggaduah kapalo mudo, Iyo. tantang siriah kapalo mudo, ah, siriah kapalo mudo, tantu dek karano siriah ko ketek banamo gadang bagala, ambo tarang ambo tadi. Siriah Datuak Bandaro Basa, tantu adaik nampak pusako rimbun kapalo mudo. Iyo lah. Ambo nan cameh beko tu nyo tantang siriah kapalo mudo, kok ka ambo masakan beko tu, ah. Iyo. Kok ka ambo caliak. Adaik nampak kok taisi ko kapalo mudo, ah. Pusako rimbun kok tagoyang, ko nan usah kapalo mudo. Nah, sampai lah. Alah. Sapanjang bana Mak itu, iyo, di dalam itu, lah, Mak, kato Mak Kabik, tarakhir, sampai mati, kalah ambo tu. Iyo. Baru ko ado Mak tantang tu, ko lempang si ambo, ka dicaliak, ka dicengok, ka dimasakan. Panek, Pak. Iyo. Sumbang batumpuan. Kok namuah kini tu awu nan datang, pun awu mananti, kok kasiah nan datang, sayang mananti. Iyo lah. Kini dek kapalo mudo siriah nan datang. Iyo. Dek ambo, nek kan siriah lah mananti ko, ah. Iyo lah. Tapi ancik ka siriah, ka rakok pun tidak. Hanyo lai rokok, bauji nak samo merah kapalo mudo, ah. Lah sampai, Mak? Alah. Sapanjang kabanaran Mak tu, iyo ado dulu musuah nan mayang mintang mangaduah dulu. Kasiah sayang, kasiah mananti sayang, kasiah datang sayang mananti. Iyo. Siriah datang, siriah pulo nanti, kan baitu. Iyo. Ndak ado ambo, ado ambo nan jadi banaran, Mak, siriah datang rokok mananti, kan baitu, Mak. Iyo. Ndak ado ambo tu, Mak, jan macam yang musuah bana, Mak, siriah ambo, siriah Mak pulo, Mak, sanang tu, Mak, tu. Kapalo mudo? Iyo. Weh, dek kapalo mudo. Raso anjuik, ambo lah basosong, tagamang ambo. Apo karajo? Apo karajo? Acok. Weh, dek kapalo mudo, mah tadi tu tantang siriah jokok. Iyo. Ado itu sencen, itu sapo, itu sabuahan. Jan musuah bana tantang itu. Iyo. Nan siriah kapalo mudo lah umpamo siriah kami. Nan sokok kami lah baumpamo kok kapalo mudo, kapalo mudo. Iyo. Baumpamo dek kami tantang itu tu, raso sanang dalam ati, sajuak dalam tangan. Cuma nyo lai kini kapalo mudo, ah, iyo basuo juo patah baundang-undang nan mudo-mudo ko mah. Iyo. Dek kami, bamudiak-mudiakan batang, batang anai, kok nak nampak tunggang aia mancua. Iyo lah. Ka kami ili-ilian batang mangoi mah kapalo mudo, baa kapalo mudo tu. Sampai lah. Alah. Panjang kabanaran Mak itu mah sabalun siriah ka dicaliak, pinang bajatuah, sadah ka dicaliak, mah takana iyo, itu ari nan tuo. Iyo. Urang pareso sio-sio, kurang ingek pareso badan, kurang taratik calo tumbuah. Iyo. Sagan batanyo sasek jalan, sagan bajuang nyo santan, sagan bakalah nyo tapian. Iyo. Baa tu lah kini dek karano patang candonyo ari. Iyo. Siriah ambo ka Mak pareso kan baitu. Iyo. Lah ambo tantu, Mak, sayo kandak buliah minta waktu, salah balapang gitu. Ha? Iyo. Yang koto putuih itu nyo kapalo mudo. Masak siriah ko duo macam. Iyo. Masak dimakan, masak diundiangan. Iyo. Ako tatampuah salah satu, pokoknyo kapalo mudo. Sampai, Mak. Alah. Ndak ado ambo wajah si capek, Mak. Kok nama tak kau nama antara duo, salah, lapang. Kapalo mudo. Iyo. Basuo kok kato urang. Alun bakilek lah bakalam bulan sangko 30. Alah diliek indak bana dimakan, doso lah tibo dalam tubuah. Lah masak siriah kapalo mudo tu, Mak. Masak siriah ambo, Mak. Alah. Ha, kini itu, Mak. Boleh. Bauku urang di ambo tadi tu, samanjak kandak buliah pinta balaku, iyo ka sanang dalam ati, lah sajuak nan kiro. Iyo. Mudiak lagi bulu, ilia lagi muaro. Kito bae tantang siriah santaro. Jadi, Iyolah, sagalo niniak mamak, niniak mamak tidak pandai, Iyo. urang sabando, sarato datang urang, urang bako. Iyo. Baru pun ambo sambah sudah, siriah salasai, mah ado juo takana di ati, taraso di pikiran, takana tu, ruponyo. Iyo. Jadi, badalil ka disabuik, kato bagian barasakah, apolah dalil rasakah tu. Bak pitani turun ka sawah, sasok luka lah tarangi, rimbo lah rambah, pantang lah cabiak, tabiang lah ditara. Iyo. Ka ditampuah jalan tarantang, cupak tatagak ka diisi, bialah sawah nan taganang, sainggo mancari bagian padi. Iyo. Dalam ati pasang niaik, badoa patang di pagi, bialah lambek asa salamaik, dalam talua urang kini nanti. Iyo. Dilayang pandang jauah, ditukiak pandang lampia mah, tatukiak pandang ka rumah nangko. Iyo. Kami mandapek ka babatin mamak di siko, manawah padi manang saberu. Iyo. Maha kami nak mintak murah, kami nak bali sambuik di ati sangaik katuju. Iyo. Kok buliah pintak jo kandak, kandak buliah pintak balaku. Nan banamo mamak, kamanakan dari mamak nan di siko, nan banamo si Roni. Iyo. Kan dipatunangkan di kamanakan di mamak dapek si Bet, dimakan Datuak Bandaro Basa. Iyo. Disabuik kini ko maha nak mintak murah nak bali, kami bawa pitih 15 juta. Iyo. Sauak aia mandi di rumah, bagiah bawa sikiang. Kapalo Mudo. Nanti. Parundiangan Kapalo Mudo, indak salah dibantahi, indak diupek ka dipuji, lah disanjuang bararupan, bunyi lah sudah ambo danga, lah sudah ambo indak dapek dibantahi. Di sinan juo katuo takai ko. Iyo. Taga jo lai kini, supayo makan indak kanyang, lalok indak kuek. Ambo tariak dulunyo katonyo, pakai ambo elok dulunyo, pernah nunggu Kapalo Mudo sontak. Salah, Bang. Ditapek undiang kapado Kapalo Mudo baliak. Iyo. Tiok wawa tantu bakia Kapalo Mudo, eh. Tiok wawa kasudahan. Lewat tadi Kapalo Mudo maimbau ambo, sungguahpun ambo sipaik kapado kami sagalo silang nan bapangka, karakok nan bajunjuang, sataruih kapado anak nan babako. Iyo. Nan jadi bana dek Kapalo Mudo, mah basuo bak papatah urang, eh. Pokok anguih pikiran tabik, siriah masak pangana tumbuah. Iyo. Apo dek Kapalo Mudo tantang itu tu, dek karano manaik ado nan dipacik, kok pasan namo dek Datuak Bandaro Basa. Iyo. Mah basabuik dek Kapalo Mudo tadi, kok ditabajuik bana lah, palentong nangko, eh, takalo di awa karajo nangko, eh. Kok sakapeh ka jadi banang, putek ka jadi isi, eh. Itu panjang carito kito. Cuma kini lai, dek Kapalo Mudo ka mah balayangan pandang nan jauah, batukiakan pandang nan lampia. Iyo. Talayang ka tubuah mandayang, tatukiak ka suri rumah nangko. Iyo lah. Jadi namo kini tu, kok ditinjau-tinjau, dicaliak-caliak, ado namo kini tu di rumah nangko, kamanakan dek kami, anak dek ayah, sarato induak. Takah, eh, dek Kapalo Mudo, eh. Iko nan bakandaan. Iyo. Ka dibaok namo kini tu ka jadi urang sumando di mudiak. Ka dinikahkan jo sanak kamanakan Datuak Bandaro Basa. Iyo. Nan banamo si Bet, nan di siko banamo si Roni, eh. Takah dek Kapalo Mudo, balayia supayo nak capek latak tibo di pulau, eh, bajalan supayo nak lakeh tibo di bateh. Iyo. Mah adaik lai baisi limbago batuang. Iyo. Baisi adaik sapanuah, eh, batuang limbago saabih, eh. Babaoan namo kini tu, kok japuik, kok namo kini tu uang dapua, sabanyak 15 juta. Kok namo kini tu kasiak buntuah, tabiang buntuah kasiak badarai, pinang jatuah arai baserak, mah japuik aia mandi di rumah. Iyo. Ruponyo takah di baliak itu tu, babaoan pagiah. Ni kan tantang itu tu kandak bagiah pintak balaku. Baitu kato Kapalo Mudo. Iyo lah. Di ambo raso lah ditariak lo kato jo mupakaik, lah dielo jo parundiangan, sagalo kami nan tasabuik tadi, eh. Takah Kapalo Mudo. Iyo. Sabalun kandak Kapalo Mudo kami agiah, pintak kami palakuan. Iyo. Ai kocek mah Kapalo Mudo, ah. Mausuah mangaya bana, mangintang manggaduah jo, angan-angan nan mambuek sansai, antah kok untuang manyudahi, ditantang sanak kamanakan kami ko. Iyo. Sanak kamanakan kami ko, Kapalo Mudo, ah. Kok baumua satahun jaguang, Kapalo Mudo. Iyo. Tinggi dek ureh balun lai cukuik, kakuak dek lamak bau nan ditangguang, eh. Iyo. Aka kurang pandapek pun balun. Ambo nan garik beko tinyo tibo di mudiak, eh. Iyo. Sakik kok maduah, suko kok manyiwik. Sekian, Kapalo Mudo. Sampai, Pak. Alah. Sapanjang kabanaran Mak itu, iyolah data nan tapapan, data nan tacamin, hukum adaik pusako, tarapek, saling mambatulkan ambo tantang itu. Iyo. Baru pun Mak tantang itu, cameh juo nan takanyuik, takamang juo nan tajatuah. Nan partamo, takamang tajatuah. Iyo. Tantang kamanakan Mak. Iyo. Kok umua baru satahun jaguang, kok darah baru satumpuk pinang, aka cukuik, aka pendek, dapek kurang. Iyo. Baru pun dek kami tantang itu, Mak, nan datang dari Sungai Bueh. Iyo. Nah, iyolah, memang apa yang Mako bisiak sabadangan, sabagai samo kampuan, kecek maratuak, mako ilang lah patuik katuju, kalau patuik labiah katuju. Kapalo Mudo? Iyo. Ruponyo dek Kapalo Mudo, tantangan cameh kanyuik takamang ka jatuah dek kami, eh. kameh ka anyuik, raso lah basonsong, kalamang ka jatuah, raso lah bajawek. Iyo. Ditantang sanak kamanakan kami, takah ko mangko ditantangan nan bantuak iko ko, mangko ditumbuahan ka adaik jo caro, dek karano lah labiah patuik jo katuju. Iyo. Tantangan karano Allah, tantu kito pulangkan kapado nan tahu, eh. Iyolah. Kalau nan tantang karano ulah, tantu kito ditunjuak diajai. Iyo. Jadi, takah kini dek kapalo mudo, kok luko, lai nak ka maduah raso doh. Sakik, lai nak ka manyuik raso deh. Iyolah. Apo tu, kapalo mudo? Dek kami, sanang dalam ati, sajuak dalam pangana. Cuma nyo lai kini, Bak Mak Uang. Ha? Apo? Iyo. Jadi, ya. Dek? Iyo, iyo. Ah, batua tu mah, kapalo mudo. Iyo. Raso basuluah bang matoari, bagalanggang, raso bantu urang banyak, tadanga dek kapalo mudonyo. Iyo. Lah bagian anak mudo tu mah. Anak bagian pinta lakuan mah. Iyo. Ah, amak jo diimbau. Iyo. Tapi sungguah pun